sahabat-sahabatnya Isa. Isa dan dengan para murid-muridnya Isa alaihi salam. Mereka semuanya, ya Allah, Engkau bebaskan daripada pengaruh syaitan. Rupanya ka, ha, ngieng teuka taya beuet, kan ka teupat bacut-bacut. Na ureuëng nyang aman dalam donya nyoe daripada Iblih? Na. Soe nyang aman? Nyang pertama, para nabi dan rasul. Nyang keudua, meunyoe ureuëng biasa-biasa nyang aman daripada Iblih, nyang neujok seucara seureuntak lé Allah adalah keupada umat Nabi Isa alaihissalam. Iblih hana geupeuizin lé Allah untuk dijak goda umat Nabi Isa alaihissalam. Oh, na jeupo, "Ai, ya, yue balée keunoe, bèk ngi, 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 ngi." Dah na peugah ni hana jeuet na teupeu. Ha. Nyan hana treb acara malam nyoe, bèk neupiké treuk kan. Ban ka lôn peugah haba nyoe hana lôn peugah-peugah sapeue, treb lôn kuduek inoe. Han. Ha, nyoe teungoh lôn pupaih-pupaih suasana badan, meunyoe bin hai lôn treun, lôn treun ju. Ha, nyoe kan meubuleuen, kan meuuroe hana taéh, kan buleuen-buleuen. Nyoe dari jak keunoe hana teungeut-teungeut lom. Dari malam Minggu, nyoe ka malam Salasa, malam Rabu. Jak sabe-sabe bak jalan ngon di lam ujeuen. Hék. Teungeut-teungeut, nyoe badan teuka meuriang. Teutapi, kareuna ka trok tajak, adak ban barangkaban hana lôn mita alasan, walaupun alasan nyan na bak lôn. Meunyoe peurasaan lôn teupeugah hai bi tem malam nyoe. Kalakèe meu'ah ju keudeh sakét teuh. Meunan ipeugah lé até lôn. Nyan até brôk, lôn ci lawan, lôn paksa keuadaan, kareuna nyan nafsu amarah. Meunyoe biet hana lôn lawan, mungken nyan akan menjadi peunyakét besar bagi pribadi lôn dan untuk jiwa lôn sendiri. Di saat Nabi Isa geubri lagèe nyan lé Allah, Nabi tanyoe neupeugah, "Ya Allah, pakri ya Allah umat lôn meunyoe ipeungeut lé Iblih?" Nabi Isa ngon umat neuh ka neupeuseulamat, "Ya Allah, daripada pengaruh syaitan, bagaimana dengan umatku?" Allah Ta'ala memberi doa khusus kepada Nabi Muhammad dan kepada geutanyoe umat. Bèk tapeugah hana sayang. Nyoe lheueh acara nyoe malam nyoe. Nyang peurtama, tanyoe ureueng syik, tanyoe masyarakat nyang ka dewasa-dewasa. Oleh nyan tanyoe para murid dan juga semuanya nyang na di sinoe malam nyoe. Baik nyang na keunoe dalam ataupun nyang memang hana ka neudong idéh luwa tapi deungoe. Tanyoe kon na tangieng dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu doa yang Allah Ta'ala ajarkan kepada Rasulullah. Dan doa nyan jipeurunoe keu geutanyoe. Neupeugah lé Rasulullah, "Pakri deungon umat lôn, ya Allah." Muhammad, minta olehmu apa yang kamu inginkan, baik untuk dirimu dan umatmu, akan aku berikan, neupeugah lé Allah. Dan nyoe lôn jok keu gata Muhammad, nyang hana lôn jok keu ureueng laén. Peue teuma neupeugah lé Rasulullah, "Ya Allah, droeneuh leubeh neuteupeue peue teuma nyang na dalam até lôn. Engkau lebih paham, ya Allah, dengan apa yang ada di dalam lubuk hatiku. Engkau lebih mengerti, ya Allah, daripada yang aku inginkan. Bukan aku tidak mau berbicara, ya Allah, takut tidak semuanya tersampaikan." Neupeugah lé Allah Ta'ala, "Muhammad, meunyoe umat Isa lôn peuseulamat daripada Iblih, umat gata Muhammad leubeh, tapi beu patéh lagèe lôn peugah. Syaitan nyan dimeusumpah deungon lôn. Dia itu akan menghancurkan keturunan-keturunan Adam, termasuk umat gata adalah bahagian daripada keluarga Adam. Wahai Muhammad, aku berikan kepada dirimu dan aku berikan kepada umatmu salat sebanyak 50 rakaat." 50 boh watèe, 50 boh rakaat. Dan lôn jok keu gata, wahai Muhammad, peue teuma laén nyang akan gata lakèe. Karena nyan pemberian Allah, neutanyong lé Rasulullah, "Keupeue ya Allah ata nyan neubri?" Jeuet lôn teupeue, jeuet neupeugah lé Allah, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Nyoe andai kata ka tatreun siat treun ka tapiôh, nyoe ata sikrek nyoe, neucok nyoe ilée sikrek. "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat lima waktulah yang akan menyelamatkan kita. Kalau seandainya aneuk keturunan geutanyoe, kalau seandainya geutanyoe dan ahli keluarga tanyoe, kalau seandainya geutanyoe dan masyarakat yang na di Trumon Timur nyoe, semuanya, seluruh umat Muhammad yang ada di sini, kita komit untuk menjaga salat lima waktu, maka yakinkanlah, Allah yang peugah, bék ragu teuh. Meunyoe memang gohlom trok faedah bak geutanyoe, meurunoe lom cara meutuah. Ha, geupeugah lé panitia, geuneuk jak mé kotak, geuneuk jak lakée péng baju teupô, neubi cupo én ukuran gadôh kriet. Padub Abiya kamoe jok, ha, sigohlom panitia, sigohlom jak, bék lé neujak, kodi meurumpok péng teuh. Deungoe nyoe lé, nyang ka trok bab-bab mé kotak teuh, Pak. Nan seumayang Maghrib na mandum? Nah. Na nyang hana seumayang? Hai na cit. Nah, tapi na taseumayang. Luhô bunoe nan seumayang iboh? Asa, Maghrib, Isya, na nyang ka lheueh, na nyang gohlom. Nyang lôn keuneuk peugah, lam seumayang geutanyoe sigohlom tabaca Fatihah, na geuyue baca doa iftitah. Di antara kalimat doa iftitah, nyan doa nyang geupeurunoe lé malaikat Jibril keu Nabi Muhammad. Nyang peurunoe Nabi geutanyoe, Jibril. Nyang peurunoe Jibril Allah. Dan doa nyan geupeurunoe keu geutanyoe. Dan uroe nyoe lé geutanyoe dan aneuk-aneuk tanyoe hidayah, ata nyan ka dimeurunoe. Nyoe malam nyoe, oh, nyoe malam nyoe. Nyoe tapeugét acara Isra dan Mi'raj. Berarti memperingati hari salat sedunia. Malam nyoe lah taneuk ci ngieng. Dub nan treb ka taseumayang, nyoe na umu geutanyoe 50 ladub. Na umu 60, na umu 40, na nyang ka 30, na nyang ka taseumayang lam donya nyoe 15 thon teupô. Na nyang ka 25 thon taseumayang. Hana tinggai-tinggai. Uroe malam tanyoe na taseumayang, ma limong watée, bahkan jamaah lom, bahkan na sunat lom. Tieb taseumbahyang, sabe na tabaca doa. Neutimang nyoe ilée. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Nyan teupeue arti? Kok treb ka taseumayang. Wajjahtu wajhiya, aku bersujud, bersimpuh di hadapan-Mu, ya Allah. Aku pasrahkan jiwa dan ragaku. Aku serahkan semua yang aku miliki, yang itu semua adalah pemberian-Mu, ya Allah. Jiwa ragaku, tuboh lôn, nyawöng lôn, apapun nyang na bak lôn, ya Allah, wajjahtu wajhiya, zahir dan batin, yang telah Engkau berikan kepadaku, lilladzi fataras samawati wal ard. Aku bersujud, tuboh dan nyawöng lôn disujud, ya Allah. Lôn paksa beudisujud. Lôn lawan Iblih, lôn lawan nafsu. Aku pasrahkan jiwaku dan apa yang ada padaku lilladzina fataras samawati wal ard, bagi Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi. Meunyoe deuh tadeungoe na ureuëng teumanyong, engkau sekarang dalam keadaan bersujud, engkau mempersembahkan jiwa dan ragamu untuk Tuhan, untuk Allah yang telah menciptakan langit dan bumi. Karena siapa engkau melakukan itu? Yang memerintahkan kamu siapa? Yang memaksakan dirimu siapa? Peue yo keu maté? Peue yo keu tamong neuraka? Kajak seumayang, kajak sujud, peue gara-gara yo keu papa? Kon. Hanifa, aku bersujud, aku persembahkan diriku, aku serahkan diriku kepada Allah. Hanifa, karena ini adalah permintaan daripada Tuhanku dan aku rela memberikan ini semua kepada-Nya. Nan deungoe. Nah, geutanyoe lam seumayang takheun, tapeugah, "Lôn seurahkan diri lôn, lôn seurahkan putra nyang na bak lôn keu soe? Keu Allah nyang ka lheueh neupeugét langét ngon bumoe." Hana paksa-paksa, pilihan droe teuh. Óh lheueh nyan tapeugah lom, "Pakon meunan?" "Ai, bèk ilèe kajak, gohlom kuyue." Dong ilèe. Nyan bupati peurintah, eunteuk di péng daleh lom. Nyoe gohlom malém geuh peue ka lakèe. Meunyoe kriet lagèe baroh, na peue ka jak, that treuk geulakèe meu'ah. Lôn, ya Allah, kon hamba nyang syirik. Lôn kon ureuëng yo keu gasien, ya Allah. Karena kemiskinan tidak menentukan saya ini akan hidup sengsara. Dan lôn hana hawa lôn keu kaya, ya Allah. Karena kekayaan belum tentu menjaminkan kebahagiaan. Nyang lagèe nyan keujadian nyang seubeunarnya dalam dunia nyoe. Dudoe tapeugah, "Inna sholati," seumbahyang lôn, ya Allah, lôn seumayang, "wa nusuki," ibadat-ibadat nyang lôn peubuet mandum, ya Allah, udeb lôn, maté lôn, kon keu lôn, kon keu gob. Keu soe cit geutanyong lé Allah? Lillahi rabbil alamin. Hidupku dan matiku, apapun yang aku miliki sekarang, lôn na harta, lôn na kaya, lôn na jabatan, lôn na amanah, lôn na keukuasaan, kon keu lôn nyan, ya Allah, tapi ata nyan lôn pulang bak Droeneuh. Maknanya, aku akan melakukan semuanya, ya Allah, demi mendapati ridha-Mu, demi mendapati kebahagiaan yang Engkau telah menjanjikan itu semua kepadaku. Nyan teungku lam seumayang. Bunoe Maghrib na tabaca doa nyan. Nyang ladôm tanyoe tajak keunoe ka lheueh taseumayang Isya, ka lheueh tapeugah lom. Udeb lôn, maté lôn keu Droeneuh, ya Allah. Kon keu lôn, kon keu aneuk lôn, kon keu beurangkasoe. Ha, nyan lam doa seumayang. Seumoga nyan doa, doa nyang ka taseumbahyang, nyang ka tabaca dalam seumbahyang. Ngon taseumbahyang gadôh peunyakét nyang hana galak Allah. Deungon beutôi taseumbahyang, meunyoe seumbahyang tanyoe ka geuteurimong lé Allah, tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat, nilai salat itu luar biasa. Engkau tidak akan pernah lagi terjebak dengan kejahatan apapun. Nyan jaminan Allah. Allah geujamin. Allah Taala han geupeurhot lé geutanyoe dalam buet nyang brôk, deungon sifat nyang brôk. Toh sifat brôk? Bulu keu harta, galak keu donya, cemburu keupada ureuëng laén, nyoe hana lé, iri, dengki, deundam, nyan han keujadian bak ureuëng seumayang. Yo keu maté. Yo keu maté nyang beureulebihan. Ibadat han sép deungon keutakutan, hana sisuai. Nyan han keujadian. Ureuëng nyang ka geuteurimong seumbahyang lé Allah, gobnyan akan tawadhu. Gobnyan akan memberikan apapun yang diberikan oleh Allah. Kalau seandainya kita punya, kita tidak akan pernah berbohong. Dengan siapa kita tidak berbohong? Dengan pribadi geutanyoe sendiri. Makna tidak berbohong dengan diri sendiri, kita tidak akan pernah bisa membohongi Allah, karena Allah geukalon geutanyoe uroe dan malam. Seumoga nyan ngon tapeugah nilai seumbahyang malam nyoe, nilai doa iftitah nyang tanyoe baca tieb seumbahyang. Peunyakét kriet nyang na bak geutanyoe, tameudoa beugadôh, taci teh ilée. Ha, keupada adik-adik nyang na mita sumbangan ka jeuet jak, ka ci ngieng na geupiléh péng lé ureuëng jok. Droeneuh peugah bunoe, udeb lôn, maté lôn, kon mupéng, ya Allah, nyawöng-nyawöng ku kujok keu droeneuh. Ci jak, ci ngieng, geujeuet jok lagée na péng sajan geuh. Meunyoe teukeudi teutrok céléng pura-pura lakée meu'ah, nyang na seumayang bunoe seupôt kupuwoe cit. Bak babah peue nyang na bak lôn kujok keu droeneuh, ya Allah, teutrok céléng ka lakée meu'ah pura-pura teungeut. Pura-pura piléh péng bicah, nyan taát droeneuh. Leubeh parah bak corona, ku keunong corona paléng-paléng maté teuh, gadôh nyawöng teuh. Tapi meunyoe keunong peunyakét kriet, jeuet keu asoe nuraka. Kok bahaya peunyakét kriet nyan. Han, ho panitia nyoe ka jeuet jak. Kan teungoh jok, na payah kuulang lom. Ka muphom? Ka. Ha, hana lé tabaca hadis. Ka jeuet nyan ju keu hadis, ka jeuet nyan keu ayat. Taneuk ci ngieng malam nyoe padum meurumpok péng siat treuk. Meunyoe dub nan tapeutrang, kriet neuh lagée gohlom neujak keunoe. Ku kan, bék neujak lé droeneuh, na mai dan kanai lé. Ha, hana treb lusa meuninggai, teukadang meutrok han, kadang singoh beungoh ka meuninggai. Peue nyang na bak geutanyoe icok igob mandum. Maka simpanlah sedikit untuk geutanyoe. Ha, bék cok-cok péng micah. Ha, dan bék tanda-tanda péng ureuëng ribée pak iduek bunoe. Ha, sabab nyan akai nyang dekat tata. Ha, piléh nyan hana ngieng-ngieng ateueh péng. Ha, taculok jaroe lam dompet, tageue, tageue, nyang teuh nyang lumiek, nyang keu nyan nyang tasuet. Ka teuntée u ribée nyang lumiek. Bék neujak peungeut lôn. Ha, na péng sajan teuk. Keupeue lé péng nyan, Nabi, ya? Lôn pike meunyoe hana geujak ureuëng nyoe, lôn keuneuk yue jak ureuëng lôn. Meunyoe lôn yue jak ureuëng lôn, akan lôn serahkan untuk pergerakan BMU, WPU peduli sosial. Artinya akan taserahkan untuk pembangunan rumoh duafa nyang teungoh tagrak lawét nyoe, dum aneuk yatim ureuëng gasien nyang geuduek dalam rumoh tireh. Meunyoe taharap bak pemerintah mandum hana mungkin, apalagi dengan keadaan uroe nyoe. Maka tanyoe ureuëng beriman tameubela sabe-sabe keudroe-droe teuh, UBBA. Teutapi péng nyang geumita malam nyoe kon keu lôn. Meusiribée pih hana lôn cok, hana lôn puwoe lôn jok bak BMU, apalagi lôn jak puwoe u dayah lôn. Lôn jak puwoe lôn jak jok keu aneuk yatim nyang na i dayah lôn, hana. Nyan péng nyan Teungku akan geupeurgunakan untuk keumaslahatan dayah nyang teungoh tabangun lé geutanyoe. Seumoga nilai seumbahyang nyang ka tapeubuet-peubuet beureukat tangieng malam nyoe. Meunyoe tajeuet piléh péng grik, tajak piléh péng ubeuet, tajak tiek lam céléng, tatudub dub na nilai seumbahyang geutanyoe nyang ka taseumbahyang meuploh-ploh thon. Seumbahyang ka meuploh thon, kriet ka meuthon-thon han gadôh-gadôh, nyan na masalah. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, gohlom keujadian bak geutanyoe. Berarti gohlom geubri hikmah lé Allah. Semoga kita paham. Ka. Wa ba'da. Allah Taala sama cit, bahkan leubeh neujok. Leubeh daripada nyang neujok kepada umat Nabi Isa. Allah memberikan salat lima waktu kepada Muhammad. Wahai Muhammad, bonus. Nilai terbaik, hadiah terbaik nyang hana lôn bri keupada nyang laén, wahai Muhammad, tok keu gata lôn jok ngon keu umat gata. Peue nyan, ya Allah? Nyoe kheueh lôn yue jak gata, lôn keuneuk jok bak gata dan keu umat gata seumbahyang limong watée. Semoga kalian itu, umat-umatmu, akan terbebas daripada neraka. Peue tujuan seumayang? Hikmah daripada seumayang, putra. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Bagaimana caranya? Jangan berbuat dosa. Bagaimana supaya kita tidak termasuk orang yang berbuat dosa? Jawabannya, atas lom. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jangan pernah meninggalkan salat lima waktu. Insya Allah, ureuëng nyang seumbahyang limong watée, lagée janji Allah, lagée peurintah Allah, kita akan bisa melaksanakan dengan sempurna juga dengan bantuan Allah. Nyoe kheueh tujuan hikmah daripada memperingati acara Isra dan Mi'raj nyang nibak kali nyoe taadakan di teumpat geutanyoe nyang sangat mulia nyoe. Sekali lagi, saya berterima kasih yang pertama kepada pimpinan dayah, kepada para dewan guru, santriwan dan santriwati, segenap para wali murid, dan semua masyarakat, baik nyang na dalam gampông nyoe ataupun nyang na dalam kecamatan Trumon nyoe, Para teungku-teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, mandum tokoh masyarakat, para pemuda-pemuda nyang ka ikut setia untuk berdiri pada saf depan dalam pergerakan mengadakan pengajian nibak malam nyoe ataupun mengadakan tabligh dalam hal memperingati Isra dan Mi'raj 1443 Hijriah kali nyoe di teumpat geutanyoe. Dan lôn berterima kasih banyak kepada hadirin kaum muslimin, ureueng chik, ureueng chik ulôn tuan nyang ka berhadir nibak malam nyoe, istimewa kepada adik-adik, para santriwan dan santriwati, wabil khusus kepada adik-adik yang barusan mendapati santunan seala kadarnya, yaitu daripada yatim piatu dan kepada para keluarga yatim piatu. Terima kasih ayah meutuwah, mak meutuwah, kakak meutuwah nyang ka neubri hak keu kamoe siat, neupeureumpok ayeueng mata droeneuh, neuizinkan kepada kamoe, khususnya kepada pribadi lôn, untuk berhadapan dengan intan berlian dan permata yang sangat berharga di ateueh rueng dunia nyoe. Siapa mereka? Itulah aneuk-aneuk yatim, leubeh-leubeh mereka adalah orang yang sedang menuntut ilmu agama. Lôn jak mak, nyoe lôn peugah aju lagèe na bak ayah meutuwah. Ilôn lôn teubiet di Jeunieb kan. Lôn beudôh dari Jeunieb, lôn jak 1 uroe beungoh, poh 9 beungoh, kamoe teubiet uroe Minggu dari Jeunieb. Acara pun dengan acara yang sama di Bernun, Aceh Pidie. Dari Pidie lanjut u Banda Aceh, beuklam di Meulaboh, acara lagèe nyoe teuh. Dan lôn jak keunoe, até geutanyong lé ureueng nyoe, nyoe 'et na neujak Abiya, insya Allah trok u rumoh. Peue acara? Na acara santunan aneuk yatim. Aneuk yatim di Trumon Timur, jih diundang lôn. Ineuk jak u Jeunieb, hana itupat ladôm. Ladôm hana ngon ijak. Melalui dengan para aduen-aduen, gurèe-gurèe, abang-abang jih nyang na di gampông nyang ka rayeuk. Neujak u Jeunieb, neujak tanyong pajan na watèe meusiat untuk lôn langkah supaya lôn bertemu dengan aneuk-aneuk yatim nyang na dalam sagoe geutanyoe nyoe. Lôn kujak, lôn jak keunoe mak. Nyang pertama undangan lôn keu ureueng droeneuh. Undangan awaknyan. Teuma geupeugah lé gurèe, watèe teuka tan gata peugah keunoe. Dari buleuen 12 rencana, nyoe buleuen 3 barô meuteumé. Lheueh kiban cara ék na, wallahu alam bak watèe nyan, meuteuna na lalungki, raseuki awak nyoe, raseuki geutanyoe, dan raseuki lôn. Lôn jak-jak, lôn jak wét-wét, lôn jak meureumpok ngon awak nyoe siat. Pakon ma Abiya brat that neukarat bab nyan, kamoe kalon tiep malam na acara meunoe-meunoe. Mak, abang, ayah-ayah meutuwah bandum, saya ini bukan orang yang baik. Lôn hana yo lôn meuakui keu ureueng droeneuh. Saya adalah penjahat. Saya pendosa. Lôn akui pribadi lôn, saya banyak salah dengan Allah. Makanya lôn jak-jak nyoe. Nabi neumeujanji, neuyue bri thèe lé Allah. Beurangkasoe mantong nyang tem bri keuteunangan, seunyuman, tagosok ulèe aneuk yatim dengan peurasaan geutanyoe, memberi nasihat dan semangat kepada mereka. Dengan hadir geutanyoe teunang jih siat, tapeutamong bahagia dalam hati jih. Artinya mereka punya harapan. Mereka mengakui ada yang memerhatikan. Allah neumeujanji melalui Nabi Muhammad, beurangkasoe mantong nyang gosok ulèe aneuk yatim, Allah akan mengampuni dosa hamba itu sebanyak rambut yang ada di kepala para yatim. Maka droeneuh mak-mak lôn, kakak-kakak lôn, nyang na aneuk yatim di rumoh, droeneuh orang paling beruntung nyang na dalam dunia nyoe. Di antara orang yang beruntung di dunia ini adalah kaum ibu yang sudah ditinggal suaminya, ditinggal mati, dan suaminya menitipkan bagi seorang ibu itu adalah anak-anak yatim yang ditinggalkan oleh ayahnya. Orang yang paling mulia, artinya salah satu daripada orang yang mulia di dunia nyoe adalah keluarga aneuk yatim uroe ngon malam geupeurhatikan aneuk yatim sama ngon geupeurhatikan dirinya sendiri. Ngon tagusok-gusok ulée awak nyoe mantong cupo kaseb. Kaseb ibadat nyang geujok keu geutanyoe lé Allah. Ha, tarhah bajée, tapeuseunang, tabi bui. Tapi kon nyan tok nyang geuyue jok, nyang paling penting, berikan kepada dia apa yang semestinya diberikan oleh orang tua laki-lakinya. Teuh nyang peureulée geujok lé yah, ilmu agama. Maka Nabi neupeugah, "Man kafalal yatima wa li ghairihi wa sa'a li armalatin kal mujahidin fi sabilillah." Beurangkasoe mantong nyang tem tanggong beuban aneuk yatim, beurangkasoe mantong nyang tem tulông keukurangan, nyang tem berikan keubutuhan ureuëng gasien, wa sa'a li armalatin, dan kita mau berusaha sekuat tenaga membantu kebutuhan yang mereka butuhkan, baik yatim ataupun fakir miskin. Dengan kehadiran geutanyoe, awaknyan merasa tenang. Artinya, tapeuleumah cara, tapeuleumah pikiran, supaya awaknyan aman dalam dunia nyoe bak ibadat kepada Allah. Nan teudup nilai ureuëng tem peubuet nyan. Nyang peubuet lhée macam, tanggong aneuk yatim, tanggong ureuëng gasien, bicara awaknyoe. Artinya, kita menciptakan sesuatu yang mereka itu bisa aman dalam dunia. Wa sa'a li armalah, orang yang selalu berusaha menyenangkan mereka berdua, yatim piatu dan fakir miskin, kal mujahidin fi sabilillah, kata Rasulullah. Ureuëng nyang tem peubuet nyoe, nilai geutanyoe teungoh tapeubuet nyan, kita sedang berperang fi sabilillah. Mak aneuk yatim, geujak tumpah koh sawét, geujak tumpah peugleh geutah gob, geujak tumpah rhah bajée gob, geujak tumpah bak ureuëng laén, supaya ngat na jajan keu aneuk yatim, ngat seunang awaknyoe, bék udeb teutahe-tahe. Kak, useuha droeneuh, bék neupeubateue. Kiban tapeubateue, hai tajok, tajok, tapi aneuk yatim nyan tadot-dot. Bék kak meutuwah, neusaba. Karena aneuk yatim batat, nan tukon aneuk yatim batat, rahasia aneuk yatim batat, sebenarnya kon batat iji. Na peurasaan nyang hai tu'oh peugah, beurontak jiwa. Karena ayah nyang hana ituho ji. Keu lheueh buet sok moi. Ipeubuet nyang hana sewajarnya. Mereka bertingkah yang tidak disukai oleh orang lain. Nan tukon peukot. Watée ikalon aneuk laén, watée i rumoh ihôi yah, na ureuëng seuôt. Iji soe ihôi. Ureuëng nyang jipanggil nyan tidak akan pernah kembali. Na aneuk yatim nunggu. Ipeugah haba ngon po teu yah hai. Ayah pajan woe. Na aneuk yatim, na aneuk mutui. Icok poto ma, icok poto yah, ipasoe lam tah sikula. Jih nyan udeb hana berdaya. Watée itanyong lé ureuëng, nyan aneuk yatim nyang mata manyak-manyak. Hai neuk, mak kah ho, ayah kah ho? Ijaweueb, mak ngon yah lôn sabe na sajan lôn. Man hana goe kamoe ngieng, ho teuma mak kah ngon ayah kah? Ijaweueb, na mak lôn ngon ayah lôn sajan lôn. Pat geuh teuma? Lam tah lôn pasoe bék gadôh geuh. Kiban cara kah kapasoe ma ngon yah keu lam tah? Ibuka tah, isuet poto ma, isuet poto yah. Nyoe pat mak lôn, ho nyang lôn jak lôn ba. Tanyoe nyang dewasa teungku meusti akan taklid keujadian lagée nyan. Di saat awak nyoe hana itu'oh peugah haba, maka dia kecewa. Kecewa nyoe keuh yang membuat mereka itu terkadang-kadang overacting dalam pergerakan. Itulak gob, itulak aneuk gob, imupake rata sagoe. Pakon imupake? Sakét até, dicemburu di karena jih aneuk manyak. Pakon ikah na ayah keuh? Pakon yah kah hana maté? Pakon yah lôn tok maté? Alah hana itu'oh kheun lagée nyan. Makanya tugaih geutanyoe ma, tugaih geutanyoe ureuëng gampông, lindong awaknyoe. Kiban cara talindong? Berikan mereka itu harapan supaya mereka aman nanti setelah dewasa. Kiban cara tapeuaman? Nyoe keuh ngon tapeubuet-peubuet jih. Ngon tatampung, taarahkan supaya awaknyoe menjadi orang yang baik. Kak, meunyoe meuninggai droeneuh hai mak meutuwah, bak neumita bu keu aneuk yatim, tiba-tiba droeneuh meuninggai. Bak neumita péng keu aneuk yatim, tiba-tiba droeneuh woe bak Allah. dalam keadaan sedang berusaha ingin memberikan sesuatu kepada anak tercinta. Meuninggai droeneuh geutuléh pahala syahid lé malaikat di ateueh peurintah Allah, meunan peungakuan Rasulullah. Kal mujahidin fi sabilillah. Meunyoe kal mujahidin fi sabilillah, wa iza mata, mata syahida. Apabila engkau mati, maka nilai itu syahid. Apabila engkau hidup, maka Allah akan memberi pahala yang banyak dan Allah Ta'ala akan memudahkan segala urusan kepadamu. Nyang ka jeuet ditangieng ka, mak aneuk yatim nyang göt-göt geupeutimang aneuk yatim, meusakét geutan walaupun gobnyan gasien. Igob ka abéh sakét idop, nyan hana sakét jih. Sehat jih. Pakon doa aneuk yatim. Leubeh-leubeh aneuk yatim nyang jak beuet. Ureueng jak beuet geuteurimong doa lé Allah. Meutamah saboh treuk pangkat jih yatim. Maka sungguh luar biasa. Maka di sinoe bak teumpat geutanyoe nyoe, na aneuk yatim, na padum-padum droe, lôn juga ka lôn peugah bak gurèe geutanyoe watèe geujak keudéh u Jeunieb, geukalon bacut-bacut saho cit ngon teumpat kamoe idéh Jeunieb di dayah Ruhul Mudi Al-Alidiyah, dan lôn ka padum-padum goe lôn peugah. Watèe malam lôn peugah haba malam nyan di lam puasa keubeutulan na lôn inoe. Puasa barô na lôn inoe daerah nyoe. Tinggai lôn bak almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu, Bak Walid di Bakongan. Bak Walid di Bakongan, inan tinggai seulama lam puasa leubeh kureueng na 20 uroe. Malam na lôn jak-jak keunoe daerah nyoe. Lôn jak duek-duek bak rumoh Bang Surya. Dan alhamdulillah na geuinoe malam nyoe. Duek-duek pro-pro hai. Lôn peugah bak ureueng nyoe. Neubi aneuk yatim keu lôn hai, aneuk yatim inoe di Trumon nyoe. Trumon Timu jeuet, Trumon Barat jeuet, Trumon Induk jeuet. Padum droe biya, barangkadub droe jeuet. Keupeue teuma nak cok aneuk miet inoe neupuwoe keudéh? Meunoe. Ngat kaci peuturi keujadian blah, ata nyang na blah noe, ata nyang na blah déh. Neubi awak nyoe keu lôn meudua lhèe droe. Neutitip sajan kamoe ramé-ramé, kaci bantu jih kiban nyang mungken. Meunyoe han ék lé lôn pike lôn, teuk lôn peugah u gampông. Artinya tamusyawarah lom. Watèe awak nyoe ka rayeuk, ka jeuet keu buet, ka lheueh ibeuet, tameudoa beubagaih jeuet jih, jih nyan akan lôn keumbalikan keunoe Trumon lom. Meunyoe pakat, tapeudong teumpat singoh khusus keupada yatim piatu fakir miskin, awak nyoe lah pimpinan. Man biaya pat tacok untuk tapeugöt dayah nyan? Meunyoe awak nyoe ka jak beuet, taseumike tanyoe ramé-ramé. Trumon nyoe luwah that nanggroe mantong. Nyang gohlom talakukan, nyang gohlom tagarap. Artinya mantong le uteuen. Tagotong royong ramé-ramé. Dari sinoe geutanyoe tapeusiap teumpat, tapula peue nyang jeuet, tameuripée-ripée aneuk sawét. Nyoe mandum tanyoe na tapula sawét. Tajok aneuk sawét siploh-ploh neuk sapo. Aneuk sawét nyang tasumé keudroe teuh. Ho tajok aneuk sawét untuk lampôh awak nyoe. Tacah ramé-ramé, tapeugöt ramé-ramé, bahkan meunyoe lawét nyoe jeuet tapeugah bak-bak ureueng nyang jeuet tapeugah, hai jeuet tapeugah bak peumeurintah kadang. Meunyoe ramé-ramé tapeugah, tapi itu hak mereka. Bèk maya-maya. Ha, bèk treuk reuncana cok laba bak lampôh aneuk yatim. Nyan han sép uruek teungoh untuk takueh kubu droeneuh. Ha, bèk minta-minta laba inan. Tanyoe nyang keu akhirat teuh. Tacah uteuen meusiploh hektar ramé-ramé. Aneuk sawét bèk tajak bloe. Na mandum tanyoe na aneuk sawét padum-padum neuk sapo. Mé keudroe, koh uruek keudroe, pula keudroe. Taniet. Nyoe ka aneuk yatim nyang ka jak beuet. Watèe ka rayeuk jih, awak nyoe ka malem singoh, ka jeuet tajok teumpat, tatitép aneuk yatim laén bak jih. Tacok aneuk yatim laén nyang memang jak beuet, cok tapuwoe u dayah awaknyan. Pane biaya? Nyan sawét nyoe ka imuboh. Takirém awak nyoe ka jak beuet, 5 thon keumudian bak sawét nyoe imuboh. Untuk biaya makan aneuk yatim nyang akan geutanyoe peubeuet watèe iwoe awak nyoe ka jeuet seumeubeuet dari hasil perkebunan mereka sendiri. Nyan meunan nyang neupeugöt lé Walid di Bakongan. Dan meunan cit, ilôn neupeurunoe lé Walid watèe nyan, até duek-duek lam buleuen puasa. Mangkeuh maklum. Neuyue pula sawét beu. Mita péng, mutang rata sagoe, jak cah uteuen baroesa, nyoe teungoh pula. Keu soe? Keu aneuk yatim nyang na i dayah. Soe-soe nyang tinggai singoh. Meunyo ka iwoe berarti hana jatah lé jih. Na luwah, na sawét nyang ka tapula daerah 40 hektar. Nyang ka imuboh na 10 hektar, nyang ban tapula na 30. Kon seukeudar biaya makan nyang lôn target. Meunyo bak sawét nyan imuboh mandum singoh. Awak nyoe na nyang ka malem. Tacok amilan bak toke sawét, soe-soe nyang tem bi keu ureuëng nyan tajok sawét lôn peugah. Talakée péng 50 juta pinjaman, soe nyang woe u gampông, tapeugét balée saboh dari péng bak sawét. Trok u gampông jih tayue seumeubeuet. Sabab meunyo tayue peugét balée keudroe, meunyo ipeugét balée keudroe hana jak beuet model aneuk yatim. Kadang-kadang meulampôh ya na. Aneuk yatim kadang hana meupusaka, meusimeutée hana tanoh. Tabloe tanoh lôn peugah ngon péng sawét nyoe, nyan lôn peugah bak awak nyoe dayah. Tabloe tanoh ngon péng sawét nyoe, tacok péng bacut treuk tapeugét balée, soe nyang ka woe tayue mita aneuk yatim laén meu-10 droe, tayue seumeubeuet. Peue tujuan? Supaya tidak lagi anak yatim fakir miskin yang terlantarkan. Meunyoe bit tabiarkan ata nyoe hai syedara meutuwah, beujeumot that taseumahyang, paki uroe kiamat singoh tamong nuraka. Seumbahyang jeumot, wajéb ka lhée goe tajak. Nyoe meunyoe bit ijak, ibi jak lom, itanyoe tajak lom kadang. Tetapi tawoe dari sideh, nilai ibadah geutanyoe tidak bertambah. Kita masih belum peka dengan kehidupan anak yatim. Kon salah jak haji nggu. Kon salah jak tawaf, kon salah lé geutanyoe putra nan ka lheueh tawukuf. Jak haji nyan geuyue cok perbandingan. Biasa ureuëng nyang mabrur haji geuh, geuwoe dari haji gobnyan akan sangat-sangat sangat hati-hati dalam masalah perkara duniawi. Le takalon ureuëng nyang haji gobnyan teuguwoe haji. Meunyoe beurokon geumita péng uroe-uroe malam, dudoe geubri keuseumpatan lé Allah, neuhôi lé Allah, neujak lakukan haji keu Ka'bah Baitullah. Geuwoe inan, meuhektar-hektar geuwakaf keubon. Meuhektar-hektar geuwakaf blang geuh, meureutôh-reutôh juta geuwakaf harta untuk masjid. Kenapa? Karena waktu di Padang Arafah, peureuseh keujadian geuyue bandeng-bandeng, watée tanyoe trok Padang Arafah, itu perbandingannya bagaikan kita sedang berada di blang Padang Mahsyar. Ureuëng teuduek-duek hana tenda. Nyan di Padang Arafah cit tanyong bak ureuëng ka lheueh jak-jak haji, bak syedara tanyoe ka lheueh geujak haji. Makanan ala kadar, duek lam uroe tarek, tenda hana, sapeue hana. Geuyue ingat watée taduek nyan, tanyoe teungoh taduek tapreh keuputosan Allah di saat geutanyoe hadir singoh bak uroe kiamat. Ubé-bé raya geuklik ureuëng. Berarti hana peureulée donya. Na harta tanyoe ratusan miliar, na péng tanyoe puluhan miliar, teutap hanjeuet bloe payong nunggu. Meunan payah duek, nyan aturan Allah. Maka tidak ada harga uang yang kita miliki, nyang ka tamita péng uroe-uroe malam, hana yum nunggu. Pakon hana yum? Hanjeuet tagunakan. Itulah ritual dalam haji. Biasa ureuëng watée geuwoe keudeh nyan disinan ka geupeugah, "Meunyo lagée nyoe ya Allah Taala perbandingan uroe kiamat, nyoe mantong i donya lagée nyoe meukarat, apalagi uroe kiamat." Maka gobnyan akan trok u gampông, watée trok geuwoe u gampông, akan geutulông agama Allah dan harta nyan geuniet beujeuet keu wakaf dan beujeuet keu amai keu donya dan akhirat. Nyan lagée nyan tujuan. Tujuan dalam beribadah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Kita sebelum baik, walaupun tapeugah tanyoe jeumot taibadat, na tapuasa, na nyoe, na jih, kita masih dianggap orang yang menipu Islam. Kita ini munafik karena ulah geutanyoe nyang keujeuet Islam hai tem maju. Nyoe lagée keujadian lawét nyoe. Macam model masalah. Geutanyoe hana nyaman sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Han aman udeb lam donya. Pakon hana aman? Karena geubalah lé Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang lari daripada aturan Allah, siapa yang tidak mau berbuat sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah, maka persiapkan dirimu, wahai manusia yang tinggal dalam dunia, jangan kamu salahkan orang lain, kamulah yang salah. Putra salah, a'rad an zikrillah. Kita telah tidak lagi mau menerima perintah Allah. Toh nyang geupeurintah lé Allah, ata nyang geupeurintah lé Rasulullah. Nyang toh nyang geupeurintah lé Rasulullah. Meunyoe ata nyang geutanyoe peubuet malam nyoe adalah menyelamatkan sembahyang limong watée. Nyan perintah Allah, perintah Nabi. Peuseulamat aneuk yatim. Aneuk yatim kon masalah pura-pura tu. Puluhan ayat dalam Al-Quran, Allah menyebut nama mereka. Berita anak yatim bukan berita murahan. Berita anak yatim fakir miskin bukan berita hoak, tetapi berita aktual yang viral dalam Al-Quran. Padum goe Allah Taala geuulang-ulang nan aneuk yatim, geuseubut aneuk yatim ngon fakir miskin nyang na di dalam Al-Quran. Adakah itu belum cukup? Oh, meunyo han tapatéh, hana masalah. Lôn tugaih peugah. Saya cuman berhak menyampaikan. Antumul balagh. Kekuatan nyang na bak manusia cuman menyampaikan. Karena lôn hana kekuatan laén. Saya bukan pejabat. Saya bukan orang yang punya pangkat, sehingga tidak bisa memaksa merubah keadaan. Nyang na bak lôn sama ngon bak droeneuh cit, geutanyoe cuman bisa tapeugah. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Hari ini kalian diam, hari ini kita membutakan mata dan pikiran untuk membayang kehidupan mereka yang hidup dalam keadaan lemah, mereka yang tidak berdaya, kaum-kaum fakir miskin yang hidup mereka terlunta-lunta." Lam rumoh tireh geuéh, meunyo lagée ujeuen beuklam, ho geuplueng ureuëng gasien neucibayang siat. Kadang lam kawan tanyoe na nyang éh lam ujeuen beuklam. Na aneuk yatim tanyoe nyang éh lam rumoh tireh beuklam. Tanyoe rumoh boton, taseumahyang na tiep saat, teutapi pakon hana roh taingat siat u likot moh tanyoe. Mereka itu siapa? Titipan Allah. Allah Taala mengkehendaki aneuk yatim tinggai sajan geutanyoe. Keupeue? Geuneuk peumulia gampông. Meunyo tatem peumulia awaknyan, artinya Allah akan mencabut kesusahan, keumelaratan dalam kehidupan geutanyoe. Allah neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Uroe nyoe han katem pike, uroe kiamat teungoh payah kajaweueb. "Akan Aku tanyakan pada kalian semuanya," kata Allah. "Mereka itu titipan-Ku." Aneuk yatim nyan hamba Allah, sama lagée geutanyoe cit. Keubeutulan teungku awai maté yah jih. Keubeutulan aneuk mutui nyan awai maté ma jih. Meunyoe tanyoe nyang maté, aneuk tanyoe lah nyang yatim. Meunyoe tanyoe nyang meuninggai bak, nyang tasanton tanyoe kon aneuk gob, aneuk tanyoe. Na neubayang droeneuh? Nyoe ilôn tiep malam lôn meurumpok masalah that-that thot. Meuteuk lagée keujadian, tameudoa bak ilée. Meunyoe Allah Taala mengkehendaki, kita tidak bisa menolak. Kita tidak mampu melawan qada dan takdir Allah. Wala radda ala ma qadaita. Kita tidak akan mampu lari daripada keputusan Allah. Kop seuring teungku meurumpok lam gampông watée kamoe jak-jak. Buleuen nyang ka u likot, meuseue. Neubeudôh ureuëng gampông nyan ramé-ramé geujak bak lôn keudéh u dayah. Abiya, neucingieng watée siat malam jeuet, uroe jeuet, beungoh jeuet, cot uroe jeuet. Lheueh meugreb jeuet, lheueh isya jeuet. I kamoe beuôk sagai acara. Kiban acara, i kamoe hana payah tausiah tadi. Ha, meunyoe teukeudi na acara, Abiya ucap terima kasih mantong beuôk, i kamoe panitia, kamoe peugah haba beuôk, lheueh nyan ka seuleusai. Tasanton aneuk yatim dia. Oke, teuma, nyan lagée nyan peugah jeuet. Na watée tanggai pulan, na keu lôn keunan lôn singgah di gampông droeneuh siat. Padum droeneuh aneuk yatim. Kamoe usaha beuleu Abiya. Nyoe nyang ka lheueh kamoe peusapat aneuk yatim gampông, aneuk yatim lingkaran gampông. Bahkan nyoe reuncana kamoe ka hana ék saboh keucamatan, reuncana saboh keumukiman. Nyan beusakét lôn teungku lôn jak. Pakon? Ilôn pih peureulée beuamphon desya. Gét lôn peugah bunoe. Nyoe kalau peugah keu kra-kra, nang ka jeuet ho nyang kujak sabe-sabe kupeugah. Nang meudoa that keu lôn, teumasok malam nyoe kuyue meudoa bak ureuëng droeneuh. Nyoe ureuëng droeneuh ureuëng jak beuet, ureuëng geuteurimong doa lé Allah. Nyoe lam lampôh dayah tapeugah haba, lam lampôh dayah tameudoa. Lam lampôh teumpat ureuëng memperjuangkan agama Allah. Nang meudoa that keu lôn kak, nang meudoa that keu lôn mak, nang meudoa that keu lôn ayah-ayah bandum, hai gurée-gurée meutuwah. Putra teuma Abiya kamoe meudoa keu droeneuh, nang meudoa keu lôn beugak kai tu. Lôn laén bèk na meudoa keu lôn. Nyang meudoa beuseuhat hana payah. Nyang brat that seuhat tapoh gob-gob tu. Bèk nyang meudoa lôn keu kaya, kôb jeuet lôn keu Karun tu. Bèk nyang meudoa lôn beuhebat, takot jeuet keu Fir'aun tu. Nyang meudoa keu lôn, lagèe nyang geuyue meudoa bak geutanyoe lé Rasulullah. Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Ya Allah, baguskan budi pekertiku sebagaimana, ya Allah, Engkau telah membaguskan jasmaniku. Nyang meudoa keu lôn beugak kai lôn. Kiban cara kamoe kheun, hai neukheun nyoe lagèe biasa. Nabi, ya Allah, kamoe meulakèe bak droeneuh, Abiya Jeunieb nyoe beugak kai lôn. Ka sép nai lôn. Sabab meunyoe brôk akai lôn kôb le masalah. Neuundang lé uroe kujak lé. Ha, biar neujak sahabat kamoe, hana jan keuneuk peugah bak keudroe. Neupike mangat that buet jak-jak. Ha, neupike saboh gunong bak tajak keunoe. Gohlom gadôh mumang kayue miet lom. Barô keuneuk timang ulèe di kayue miet lom. Meunyoe nyan roh takheun bak supir, ka kajak beutupat lé sigoe. Kiban jak tupat ngon asoe laôt. Padahai ka hana taduek lé. Jai that gunong. Jai that gunong nyang talingkeue tabeudôh tajak keunoe. Meunyoe teukeudi brôk akai kukeuh kujak lé. Dan sering kamoe peugah-peugah. Nyoe ka sép kali nyoe tajak keunoe. Teuka tuwoe dan tajak lom. Gohlom tuwoe ka payah jak lom. Ma pakon nak jak, Abiya? Göt that akai kuhan, tapi berigen kukana bacut-bacut. Ha, hai, hai, teusakét, teukeuman, kam pép-pép keudroe, watèe walaupun hana tapeudeungoe bak gob. Meunyoe brôk akai lôn han kutem seumeubeuet lé. Walaupun lôn seumeubeuet bacut-bacut, bèk jeuet lôn. Nyang paleng bahaya, meunyoe brôk akai lôn, aneuk yatim nyang na idéh, kujak woe mandum. Kuwoe keudéh ndreuk kupeugah, nyoe awak kah, hamé ku-eu keu lé meusaboh, kajak woe ka pajoh bu ma keudéh u gampông. Maka hana jikeubuet lé kah? Reuloh mandum. Han tatueng ilée. Maka penting kita semuanya berdoa. Semoga Allah Ta'ala memberikan kita akhlak yang baik. Brat teungku masalah aneuk yatim uroe kiamat geutanyong lé Allah. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin," akan Aku tanyakan padamu, berapa banyak jumlah yatim yang ada di desamu? Padum droe aneuk yatim lam gampông tanyoe mandum? Padum droe nyang na tabantu, kiban cara tabantu? Kiban udép aneuk yatim nyan lam gampông? Dan padum droe ureueng gasien nyang na dalam nanggroe geutanyoe? Geutanyong singoh uroe kiamat. Kon bak peumeurintah geutanyong lé Allah. Bak soe sit geutanyong? "Yas'alunaka," kalau kamu pernah hidup dan kamu beriman, ingat, pertanyaan ini ada. Peue tajaweueb cara meutuwah meunyoe geutanyong lé Allah uroe kiamat? Kiban taneuk jaweueb, nuraka ka deuh taeu. Makanya geuancam dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Pengkhianat kamu, walaupun tapeugah droe teuh Islam, tapi geutanyoe geukira pengkhianat dalam Islam. Apa yang kita khianati? Kita mengkhianati perintah Allah. Aneuk yatim, ureueng gasien geuyue tulông lé Allah, geuyue bantu lé Rasulullah. Leubeh-leubeh aneuk yatim nyang teungoh jak beuet, leubeh-leubeh ma aneuk yatim nyang aneuk gobnyan teungoh ibeuet. Seudeh that ngu. Nyoe lusa ma meuga. 20 uroe, 27 uroe treuk, 28 uroe treuk, meunyoe na trok, akan berhadapan dengan meugang. Nyoe awak nyoe ilée nyang ka teuntée nyoe nyang padum droe nyoe bunoe. Nyang tadeungoe nan bunoe na leubeh kureueng 20 leubeh. Aneuk miet yatim nyang na i dayah, nyoe gohlom aneuk miet yatim nyang na lam gampông. Nyoe sie mak meugang awak nyoe soe bloe? Neupike droeneuh hana susah ma aneuk yatim? Susah geuh. Peulom lagée nyoe keuadaan nanggroe. BLT hana ibi-ibi. Sabab keunan yue tinggai teuh. Nyang keu nyan biar aneuk yue jok PKH lom. Lagée bu seulawah na peugah droe. Kon jak keumireuh-keumireuh keudeh kon. Aduh, preh-preh bantuan. Pakon neupeugah bu seulawah biar. Hai bu seulawah nyan kan teutajak keudeh nan dan lewat-lewat keudeh kah. Seulawah hai guru teh, oleh inan bak puna ni. Nyang bak gli nyan na si, bak gli tapak tuan na. Na si. Ramé. Itingku aneuk-aneuk. Aneuk-aneuk iba. Ilhat bak pruet. Ijak preh bantuan kilit pisang. Tingat kau jui droe kuku ureueng saboh macam nyan. Bit keuh peugah-peugah lé ureueng. Ureueng gampông lagée nyoe ka lagée abu lam bak seulawah. Meunyoe teukeudi teubi bantuan, até hana soe bi bantuan, iduek keudroe. Gét keudeh iduek di luwa. Ha, até hana soe jok teumpu, aman, imeue gutée keudroe. Paih ju meuhi ju keudeh persaudaraan. Ha, meuhi ju keudeh na saling mengerti dengan keadaan. Nyoe ju keudeh saboh nek. Begitu tatiek pisang nyan rata sagoe seumeupot ilée bu agam. Nyan keuh meunan ureueng lawét nyoe. Até hana bantuan, sama-sama jak mita. Göt. Tanyong lé bak geuchik. Kiban geuchik pajan tanyong, na meudoa bagah jok. Gét sabé na kamoe meudoa. Nyang kok göt. Ha, assalamualaikum, ku that deh, kiban. Ha, ka beureh. Ha, karab, insya Allah. Ha, nyoe ata geutanyoe karab beureh na lôn jak u kantô camat ipeugah nyan lam minggu nyoe. Nyang beutôi neupeugah, beutôi boh pane kok peungeut droeneuh. Meurumpok ngon dusun, kiban, lagèe geupeugah keuchik ju. Göt. Hana karu-karu. Ah, watèe ka trok bantuan, lagèe manok agam poh nyoe. I manok kan, até taparok, até tabuka beungoh kan, tabuka geureukab beungoh i manok. Na eu manok, na manok, na peurara manok ureueng droeneuh. Nyang beungoh nyan icubiet ju jak keumireuh ju sabe keudroe-droe keuh. Ramé-ramé ju ijak nyan ikeue rumoh, ilikot moh, ikeumireuh aju, nyang meunyo ata imita ramé-ramé ibi keu aneuk. Poh 8 kan ka tateubiet geutanyoe, ataupun poh 7 ka tateubiet geutanyoe. Ka tangieng bu tinggai, na tangieng makanan tinggai keureumeung-keureumeung u. Na breueh-breueh neukun. Tacok breueh lé geutanyoe, meudua boh reugam, tahôi. Krrrr. Oh, iplueng keu geutanyoe. Tasipreuk teuk breueh, nyai manok agam, rata manok laén icatok lé jih. Rupa jih hanjeuet bi bantuan, göt jikeumireuh keudroe ureueng. Ya, göt that le peurangui manok agam ureueng. Bèk lah meunan akai teuh. Nyoe kan tapeuhina ko hana. Hana tapeuhina, pane na tanyoe kan ureueng hina, man tapeuhina-hina droe teuh. Hana hina tanyoe, leubeh-leubeh umat Nabi Muhammad. Meunyoe han tabantu lé geutanyoe geucok péng riba bagi. Péng simpan pinjam. Na péng simpan pinjam ni kamoe ni. Nah. Hana gét trang. Nah. Kon péng awak meusen deungon ibi péng lakèe KTP nah. Hai meunoe ibi péng jok 1 juta, bayeue 1 juta sa, bayeue 1 juta dua nah. Hana. Bèk ramé-ramé that jaweueb. Na cupo sidroe dah. Nah. Bèk tapeusalah teungku ureueng cok nyan. Na cit tanyong siat bagai nyan, putra masalah sampai roh geucok. Lam Quran ka lheueh geupeugah, pakon roh rhot dalam buet salah. Nyoe tabeuet malam nyoe. Hikmah daripada Isra dan Mi'raj. Mah na neupeugah cerita Isra Mi'raj bak kamoe biya. Tapeugah malam-malam singoh dah. Sabab meunyoe tapeugah Isra Mi'raj nyan, han tamat-tamat, han habéh-habéh. Gata hék tapeugah ata nyan. Lheueh tapeugah hana teutangoh lom, ka hék teumantong. Isra Mi'raj na, ka habéh. Nabi ka lheueh geujak, ka lheueh geutreun, ka lheueh geupuwoe seumayang. Nyan seumayang ka geujok cok. Nyang gadoh tanyong nyoe, tanyong jih tu. Ayo. Ya tanyong ubena burak. Soe, kiban tapeugah? Nak tanyong kiban cara geujak, kiban cara iplueng burak meutuwah nyang cukup bagah trok. Na geupakè helm Rasulullah. Meunyo tajam that iplueng nyang biasa kan teulheueh bajèe-bajèe teuka. Mai Rasulullah malam nyan pakiban. Peue nyoe peue jih. Neupike droeneuh, droeneuh peuplueng Honda nyan nak tanyong. Tanyoe nyoe meunyo leupah taplueng tuwoe taikat helm tinggai helm likot. Malam Rasulullah berangkat semuanya aman. Angén hana berlalu arah. Angén iseutôt Rasulullah, saboh arah sagai. Pakon meunan? Karena Rasulullah. Mai lôn ka meunan ka? Karena awak lawan Nabi Muhammad. Ci bèk talawan Nabi, kan geubri cit lé Allah meubacut. Ngon peue geujak Rasulullah? Ngon burak. Dubna tajam iplueng, tajam that-that. Ék na ukuran tajam, hana kuteungoh peugah. Sabab nyang geutuléh barkun. Dia berlari, dia terbang. Tara kal barqi. Dia terbang bagaikan kilat yang menyambar. Sekelip mata dia menghilang. Mangat cukup tajam iplueng kah? Hana kilometer. Kena pikir nyoe padum iék ku 120. Hana kilometer. Nyang jeuet keu supir Jibril. Pasti habéh geumet bak takongan. Kena peujawai-jawai droe teuh lam janjang. Nyan keuh jeuet Isra Mi'raj nyoe payah tapeugah. Cuman nyang han geubi pareksa lé bak geutanyoe kiban cara kejadian yang sebenarnya. Neuundang lom neujak peugah kisah Isra dan Mi'raj. Kutu'oh peugah hana neutu'oh deungoe. Neutu'oh deungoe han kutu'oh peugah. Mandua meumasalah. Tawoe inoe treuk meudawa teuh tapi keudroe-droe teuh. Isra Mi'raj na, ngon peue geujak? Ngon burak. Dari pat geujak? Dari Mekah. Ho keu geujak? U Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa geuék u langét. Man keupeue meucéh keunan? Hanjeuet burak nyan ék tupat. Nyan peutanyaan ulo-ulo. Nyan nyang keubeue buet awak keuneuk lawan Isra Mi'raj. Ha, adak hana trok bak tingkat Abu Lahab. Hana geuyue pareksa. Tanyoe dalam masalah Isra Mi'raj, kita orang beriman. Orang beriman cuma mengimani. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling menolong, memberi ketenangan kepada orang yang membutuhkan supaya mereka mau berbuat kebaikan. Pakon syedara tanyoe gak nyan roh geucok péng simpan pinjam, padahai kon na cara ngat bék roh geucok. Nyan geucok péng nyan keupeue geuh? Keuneuk bloe breueh. Keu soe geujok breueh? Keu aneuk geuh, geutagun bu keu aneuk. Aneuk geuh nyan hôi jak. Keupeue ibu? Bék deuk i. Lheueh troh hôi tajok, jak beuet. Pajan malém deungoe. Beuh riba ipajoh. Wala ta'kulu riba lam Quran han geubi pajoh watée nyan. Meunyoe ureuëng gasien nyoe gadôh tapeubiyeu nyoe bék salah deungoe. Reuloh aju-aju. Dawa rata sagoe, karena gak nyan kreueh até geuh bak geupike hana soe sayang geuh lé. Geucok ju keudroe geuh. Meunan nyang na deuh jalan bak geuh nyan. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Rasulullah rawan. Lam Quran geupeugah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Saling tolong-menolong dalam kebaikan. Meunyoe tanyoe tasayang keudroe bék rhot lam nuraka, keu ureuëng laén payah tasayang. Al-Islamu kal jasadil wahid. Innamal mu'minuna ikhwa. Lagée nyan geupeugah lé Allah. Man kiban cara tameuripée-ripée. Nyoe keuh nyoe ilôn nyang kupeugah tieb malam. Adak jeuet rata keucamatan, rata gampông beuna baitul mal pribadi. Baitul mal lokal. Nyang toh baitul mal lokal. Meuripée-ripée péng masyarakat lagée buet ureuëng jameun. Lagée buet nek-nek tu nyoe. Geumeugotong royong, gotong royong. Geubeuna tanoh musara nyang luwah donya ubé raya. Geuyak cah ramé-ramé. Geupula sawét, meunyoe ureuëng droeneuh inoe pula sawét. Ci pula sawét meusiplôh hektar. Man supo tanoh, kalon tanoh nyang hana po ilôn. Tagotong royong ramé-ramé. Tanyoe ureuëng gampông nyoe. Beuna tanyoe sawét gampông, meusiplôh boh hektar. Keu soe sawét nyan? Keu aneuk yatim ngon ureuëng gasien. Tagotong royong ramé-ramé, tamé bibit dua-dua aneuk sapo. Lheueh tapula, taboh baja ramé-ramé. Watée ka imuboh, ka trok watée meumeugang, koh boh sawét, yak bloe sie keu aneuk manyak nyoe. Bék geuklik mai. Hana teuingat teukeunong, pakon le that peue teuingat. Tanyoe asai ka mangat droe teuka jeuet. Nyan keuh jeuet Allah Taala beungéh geuancam, pengkhianat kah. Bék kaya peue ureuëng-ureuëng droe keu ngon lôn. Reuloh Islam deungoe. Nyan teuka toe uroe raya, ma aneuk yatim aneuk geulakée bajée. Pat keuneuk cok péng. Keuneuk lheueh buet gak nyan geujak mutang rata sagoe hana soe bi. Geumé KTP geujak tamah péng riba nyan lom. Toh ma nyang sanggup melihat anaknya menangis? Terpaksa. Man nyang paksa peue geujak cok, nyan kan desya peue geujak cok. Nyo sabab hana tarasa lom. Mantong na cara teungku. Teutapi cara nyoe uroe nyoe dilawan lé kafé. Ijak tawar péng mudah-mudah. Nyan keuh jeuet gotong royong lewat nyoe hana udeb lé. Hana udeb lé royong lam gampông. Baroesa até covid. Ka rata gampông na gotong royong, ureuëng-ureuëng tuha geumé catok, geumé cakôi, geumé creuek, nyang hana creuek, tukok geuba. Tapi keu kai woe kai thon. Teungoh beungoh baru teupeue, 100 ribée. Kana baroesa peugleh gampông di teungoh corona kah? Bak thon 2000. Nyang nyoe, nyang bak geupeurayeuk gak nyan padub abéh péng, bak geujok sikula padub abéh péng. Kan hana ayah tuan droeneuh, até keudroeneuh lakée peurumoh ureuëng inong nyan beujeuet keu ma aneuk miet droeneuh. Geukheun lé ayah tuan droeneuh beureuji, "Jeuet, kupeukawen aneuk lôn ngon kah, tapi bék hana kuteurimong uroe nyoe. Nyoe nyang kapeugah nyan ka kudeungoe. Nyoe keuputosan 3 minggu treuk, ka riwang lom keunoe. Gét, nyang ka tamé ureuëng tuha 3 minggu treuk." Untuk nyang lakée dara barô nyang ka jeuet keu ma aneuk miet uroe nyoe. Geukheun lé abu, geukheun lé ayah tuan teuh. Ka lheueh kukira dari malam jih hingga ngon malam nyoe, rupanya ilôn habéh péng bak kupeurara jih dubnoe. Nyoe sineng lôn kupeukawen ngon kah, kupeunikah ngon kah, bayeue nyoe ilée barô jeuet kacok ka peuteubiet u luwa. Na ayah tuan nyang geuyue bayeue pangkai geuh nyan jameun. Hai trok bak pempôi aneuk geukira. Na geubloe susu, na geuéh rumoh sakét, na geupucok honda bak gamé jih rumoh sakét. Hana Teungku, karena nyan gaséh sayang. Nyan keuh jih bèk na kheun-kheun barang keupeue. Nyang peurumoh droeneuh kan syara ma neuh. Nyang syara ma teuh hana tameukawen. Kan syara abu teuma, syara abu teuh hana tameunikah. Kadang meunyo jeuet keu wali. Tapi geubri lé Allah untuk keuhidupan geutanyoe. Bèk tapeubungéh droe teuh. Na salah bacut teumpat tameuteurimong-teurimong. Meunan sidroe cupo bèk na kheun barang keupeue keu lakoe neuh, kon mangat that lakoe droe teuh geupeurasa lé ma geuh jameun. Le habéh péng geuh bèk na kheun keu gob barang-barang keupeue. I kamoe lakoe uroe malam nyang kamoe seumiké kiban cara droeneuh beuseunang. Teuma kiban kamoe peugöt teuma meuseunang gohlom. Gohlom seunang. Na cit tanyong bak lakoe droeneuh. Hai abui, na galak ni ngieng, na galak ni droeneuh kalon lôn gadôh kuyak adé-adé boh limeng tiep uroe. Geukheun lé abu, lé yah namiet, hai mai. I gata hana tateu'oh peurasaan lôn. Nyang na lam ulèe lôn hana kupiôh-piôh kukeureuja uroe-uroe malam, bèk lé tadé boh limeng gata. Peue cit tatagong-tagong kuah asam keudroe teuh. Artinya tanyoe meunoe bèk gabuek-gabuek teuta. Na tateupeue nyang na lam ulèe lôn keu gata, nyan teuh tajak u keudè, na bèk lé tajak ngon honda nyan. Ka hana moto Innova, Avanza kubloe. Hana ilôn lam até kukuyak peuduek droe keu lam ujeuen. Lôn nyoe lakoe. Wajar ilôn keuneuk lindong droe keu daripada buet-buet nyang jeuet menyusahkan. Tapi hai mak meutuwah, kon han geubloe moto, meuhonda gohlom glah. Peue geuduek lakoe droe ni rumoh. Nyan neuyue peugöt rumoh uroe-uroe malam jak karai-karai geuh nyan. Neupiké droeneuh péng nyan jeuet takot-kot atau pinah jalan. Ka hék geukeureuja gohlom na, maka bersabarlah. Hai aneuk meutuwah, nyoe kupeugah lom keudroe kiram nyang na inoe dayah nyoe. Mak ngon yah cukup susah keu geutanyoe. Peurintah Allah geujaga tanyoe beujeuet keu buet. Meunyo hana tajak beuet pane jeuet. Allah neukheun khafu alaihim, bahaya rayeuk meunyo aneuk tanyoe hana jeuet ileumèe agama. Ubé raya salah teuh. Falyattaqullah. Soe nyang tem patéh haba nyoe malam nyoe? Hanya orang-orang yang takut kepada Allah. Soe ureueng nyang yo keu Allah? Nabi nyang teusoe. Nabi neukheun, nyang yo keu Allah adalah man tafaqahu fi dinillah. Ureueng nyang hana jiôh ngon ileumèe agama. Mak, ayah, meunyo aneuk droen ka neujak jok u dayah, droen payah neujak beuet. Meunyo aneuk droen neujak jok bak dayah nyoe, droen mandua neuh keunoe bak dayah nyoe neujak beuet. Bèk neujak beuet meulasah. Khusus nyang na aneuk inoe dayah, tanyong bak gurèe, tanyong bak pimpinan, tanyong ataupun bak gurèe laén, peue malam geupeubeuet tanyoe ayah, peue uroe geupeubeuet geutanyoe ma. Pakon? Ngat tanyong langsong keujadian di lapangan. Meunyo neujak jok beuet aneuk neutok droen hana neujak jok beuet, takot teungoh han jadèh malém bagi. Pakon han malém nyan hana kuat beuet lôn abiya, han jadèh. Tanyoe hana tateu'oh huköm aneuk tamalém aju-aju. Keu lheueh buet bai ngieng ma ngon yah saboh macam, nyan aneuk icok keusimpulan han jak beuet lé. Pakon? Meunyo bi jak beuet karu ngon yah hai. Hai abu hana geujak bak Jumaat. Hai abu ataupun ya abu intan ngon tuha dum main chip. Buet lawét nyoe. Duh, inai keu rumoh, duh, greng-greng, bibim peuncangguak nyang rawa. Ijih woe dayah. Ibeuet inoe dayah macam dum geupeugah huköm. Bai kalon abu ida, abu meunan akai. Sigohlom ipeugah keu gob, ka ipeugah keu yah ilèe, "Hai ayah, bèk neupeugöt meunan, bèk nyan buet neuh. Bèk neusôk lôn puntông neuwét-wét lam gampông. Malèe lôn, lôn ka kuat beuet. Nyan meunyo teukeudi bit droen lagèe nyan lôn neusôk, ilôn ka kuat beuet lé. Bèk kajak." Abu pungo. Kajak. Nyan modern-modern jeuet keu abu. Ka musibah aneuk nyan. Ijih hék ibeuet dudoe ka hana jadèh. Idroe aneuk ma. Aneuk neuh kaya beuet jih ka karab malém. Huköm ka inoe. Idroe neuduek ikeue rumoh hana neutô ulèe. Ijih ka geuyue khutubah Jumat lé gurèe. Ka glah peuet ibeuet inoe dayah. Geutèh jih beujeuet khutubah Jumat teungoh geupeurunoe. Watèe ineuk peugah ureueng inong beututôp aurat, keunong mai. Nyoe tanyoe ya inong-inong. Bèk taduek-duek pintoe rot, bèk tajak-jak bak jalan hana tatô ulèe. Nyan teutrön khutubah ikheun lé awak laén. Keu soe ka peugah nyang keuma kah? Ijak jak beuet lam aneuk droeneuh han. Kon kuat peugah haba kra nyan, awai kurasa ilôn. Yah lôn kon ureueng malem, mak lôn kon ureueng malem-malem that. Yah lôn peugawée jameun. Bék sampai peurasaan aneuk droen sama ngon nyang lôn rasa ilôn baroe jih. Ayah lôn bak geuseumayang lagée nyan, hana geupakée kupiah. Ilôn kupeugah haba meulasah, sunat lam seumayang ureueng agam pakée kupiah, ikhém ureueng ban saboh meulasah. Pakon? Yah lôn hana kupiah. Ho kujak lôn. Kucok keusimpulan watée nyan ram han kuat beuet lé, malée lé. Tapi dudoe geubujuk-bujuk, ramé-ramé. Ayah lôn geuklik geulakée meu'ah, kareuna hana geuteupeue gobnyan lagée nyan huköm. Hana geuteupeue gobnyan, sabab nyan hana rôh dalam tum aurat. Makanya, hai mak meutuwah, payah tajaga aneuk nyang na lam dayah. Jaga droe ngat seulamat aneuk. Hai nyak, ikah meunyoe sayang keu mak, sayang keu yah. Hana ka sayang keu gurée, keu ilée, ka hana ka teungoh, hana masalah. Sayang keu mak. Nyoe singoh phon cok keusimpulan. Cok keusimpulan, cok bantai, cok tika, inoe dayah ai. Jak sikula di dayah. Inoe tamanoe, inoe teumbeuek. Masalah makanan geujak jok lé abu teuntreuk. Geujak jok lé ayah ataupun tameurunoe jeumagun keudroe tapajoh-pajoh teupeu. Supaya dayah nyoe teungku bék jeuet keu balée pengajian. Kana bilék boto nipat. Maken le ureueng seumayang jamaah inoe dayah maken bagah meutamah ureueng laén. Hawa di tanyoe dayah tanyoe beumaju beuraya beulagée dayah laén. Beulagée dayah-dayah nyang ka beureukat-beureukat. Kiban cara dayah nyoe ngat bagah ramé ureueng. Payah tapeuudeb ramé-ramé. Ngon ramé majeulis taklim, ramé ureueng laén trok keunoe. Nyoe lagée neujak-jak malam, lagée neujak malam nyoe. Lagée nyoe teungku beuramé ureueng tieb malam beuet. Ureueng inong beuramé, ureueng agam bak ramé. Insya Allah, nyan tanyoe ka seulamat. Hai aneuk meutuwah, bék susah keu ngon kajak beuet kah hana jadeh, hana jadeh beurhasil dalam dunia nyoe. La li sahibil ilmi maqutun, geupeugah lé gurée-gurée geutanyoe. Bahkan aulia Allah, hana ceurita ureueng jak beuet nyoe udeb dalam keuadaan miskin dan papa. Maka, bak tapeugét acara malam nyoe, memperingati acara Isra dan Mi'raj malam nyoe, ketahuilah dan yakinilah, Allah Ta'ala telah membesarkan kedudukan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maha suci Allah yang telah membawa di tengah malam, nyang ka geupeubeurangkat Nabi Muhammad dengan bantuan malaikat Jibrail, geuseudiakan burak lé Allah supaya cepat dalam perjalanan. Kenapa? Pakon geujok burak hana geujok makhluk nyang laén meuseue? Kadang na makhluk laén, teutap burak geujok lé Allah, karena burak salah satu makhluk yang paling cepat dalam terbangnya, paling cepat dalam larinya. Pakon geujok fasilitas mewah that, leubeh bak pesawat terbang ipe, leubeh bak pesawat tempur ipe burak nyan, tinggai pesawat di likot. Burak leupah ukeue. Dalam sekejap, meutipék bak pintoe langét. Begitu diék dari Masjid Aqsa, langsong bak pintoe langét. Karena watée teungku singkat, 2 jeuem tinggai. Poh 2 beurangkat, poh 4 beuka trok. Ataupun poh 3 beurangkat, poh 5 beuka trok. Sigohlom suboh, Rasulullah beuka na lom keunoe u bumoe. Perjalanan kan perjalanan pura-pura, perjalanan yang luar biasa. Pakon geumé dari Mekah keudeh u Palestina? Barakna haulah. Barakna haulah geuulang dalam Al-Quran. Allah Ta'ala geuneupeubeureukat donya nyang geulewat lé Rasulullah. Kon ék nan tok, i bumoe na keubeureukatan. Keudeh u langét, pakon geupeuék u langét? Kon Allah Ta'ala i langét, bék salah. Pakon geupeuék u langét? Linuriyahu min ayatina. Karena Allah Ta'ala geuneuk peuleumah peue atra nyang ka lheueh geupeuna dalam donya nyoe, baik i langét dan di bumoe. Bak malam nyan kheueh mandum geupeuleumah lé Allah bak Nabi Muhammad. Linuriyahu min ayatina. Kenapa Allah memberangkatkan Muhammad begitu jauh dalam perjalanan? Karena Allah banyak ingin memperlihatkan benda-benda yang Allah Ta'ala ciptakan supaya geubri kesenangan, ketenangan kepada Nabi Muhammad. Pakon Nabi Muhammad peureulée ketenangan? Karena Nabi Muhammad juga manusia. Karena itu tahun adalah tahun gundah, tahun susah. Meurentet kejadian, lheueh meuninggai peurumoh Rasulullah, meuninggai Siti Khadijah, dudoe meuninggai apa na Abu Thalib. Kedua-dua droe ureuëng nyoe adalah ureuëng nyang ambil andil penting dalam perjuangan Rasulullah. Dan nyan alasan nyang manusiawi, alasan yang sebenarnya Allah telah mengkehendaki Sebelum Muhammad diciptakan, sebelum Allah menciptakan semuanya, Allah telah memastikan Isra dan Mi'raj itu ada, pajan nyan keu bak malam geumeng. Artinya sudah lengkap, sudah ada dalam azalinya Allah. Makanya hai Syaram tuah, bék yo deungon jak beuet. Bék yo na aneuk droen jeuet keu ureuëng seumeubeuet. Ureuëng seumeubeuet ureuëng peutimang agama. Ureuëng seumeubeuet ureuëng yue seumayang gob. Ureuëng seumeubeuet ureuëng nyang peutaubat ureuëng laén. Sira geupeubuet keubaikan keudroe geuh, nyang woe pahala keu mak keu yah, dan gobnyan geuseudia, seulalu memerintahkan amar makruf keupada ureuëng laén. Nabi Muhammad ngon peue geubeurangkat malam nyan? Ngon burak. Pakon lagak that keundaraan geujok lé Allah? Tugas Rasulullah geujak cok seumayang. Nyang ka jeuet bék hireuen teuh. Watée tangieng gurée-gurée tanyoe, ulama-ulama geutanyoe, tanyoe becak hai tabloe. Gobnyan hanjan dua lhée uroe geuseumeubeuet dudoe kana moto geuh. Soe jok? Allah. Pakon geujok keu gobnyan hana geujok keu lôn? Putra buet droe, putra buet nyan. Idroeneuh neubloe moto, hawa neuh, neuk pajoh-pajoh lincah keunoe keudeh ateueh gunong jih. Lé ureuëng nyoe geuék moto geujak seumeubeuet. Boh nyoe meu'ah contoh, nyoe kon kupeugah lôn ulama nyoe. Lôn kon ulama namanya, baroesa lahé ku. Thon 81 lôn trok u donya. Thon 92 lôn jak u dayah. Sampai 94 mantong i Kuta Krueng. Akhé 94 geupinah lôn u dayah Samalanga. U dayah Masjid Raya Samalanga. Lôn woe dayah thon 2015. Alhamdulillah, na tinggai dayah meudua lhée thon. Artinya lôn tuoh lah masalah dayah meubacut, walaupun hana malem teuh. Lôn kujak keunoe malam nyoe, walaupun nyang lôn peugah nyoe droen ka jeuet neuh, teutapi lôn nyang lôn peugah malam nyoe, judul pengajian tabligh Isra dan Mi'raj, pengajian khusus tentang Isra dan Mi'raj dan sesuatu yang berkaitan dengan dayah, dengan mita ileumé, sesuatu yang berkaitan dengan Isra dan Mi'raj. Maka teukeudi ngon becak kujak ijinian. Na jadeh acara malam nyoe nyoe. Ngon becak kujak. Kon ngon becak meusén, ngon becak weng. Trok. Trok, Teungku, main. Meunurot droe deh. Di abu-abu tanyoe nyang geujak gak seumeubeuet, putra gak peugah huköm seumayang, geujak peutupat syubhat, geujak peutupat bab syubhat dalam gampông. Geuék moto lagak-lagak, contoh Abu Tu Blang Blah Deh. Abu Tumin, dari pat geubeurangkat? Dari Bireuen. Pat neuseumeubeuet Abu Tu beurangkat? Di Subulussalam. Pat neuseumeubeuet Abu Tu beurangkat? Inoe daerah geutanyoe. Dari Bireuen geulingkeue Gunong Aneuk Maya. Rot glé Sangsé geulingkeue Glé Gumpang. Geulingkeue gunong. Man ngon peue nyang cocok geujak, nyan dubnan kaum mu neuh mantong geupaksa droe untuk jak beuet. Untuk jak seumeubeuet. Sakét ban saboh badan, impui bak jaroe teutap geujak seumeubeuet. Geujak dari Bireuen dubnan kaum mu geuh, ngon peue nyang cocok geujak? Meungon moto Teungku han layak, nyang beutôi geujak singoh peusawat. Man pakon hana geubloe peusawat? Kareuna hana ibi bloe. Meunyoe bit geubloe, meunyoe bit ipeubloe, kon gobnyan nyang bloe, ureuëng laén nyang bloe. Geuyue bloe lé Allah. Ngon moto neubeudoh neujak, nyoe ho geujak seumeubeuet. Na awak protes, ayeue that abu-abu lawét nyoe. Ék moto meuhai-meuhai, nyan kon. Ureuëng keucewa peugah haba meunan. Pakon jih hék mita na. Iusaha uroe-uroe malam macam model habéh ureuëng ka habéh cara ka ikeureuja, bék ilée tapeugah moto lagak, moto murah kan saja. Akai brok. Ureuëng malém-malém lé geuseumeubeuet geuseumayang paih jai. Geuseumayang sunat dum, geumeuseulaweuet kôb le, geuistighfar na sabe. Uroe malam gobnyan geuseumeubeuet. Geubri moto lé Allah Taala keu Nabi Muhammad putra geujok burak. Ulama nyoe soe? Waréh Nabi. Artinya ureuëng peutrok haba Nabi keu geutanyoe masyarakat. Ngon moto geujak, ubeuet nyan nyang cocok singoh burak, malah gohlom na inoe. Peue geujak meu'en? Nyoe lôn peugah nyoe beukon sayang keupada rekan-rekan geutanyoe, syedara-syedara tanyoe ureuëng meuiman nyang meuprotes. terhadap apa yang telah diberikan oleh Allah. Nyan ureuëng nyang lagée-lagée meunan teungku nyan, gobnyan iri dengki. Sabab kan geupakai fasilitas pura-pura, kan nyang mé-mé. Pajan na takalon geupakai ata nyan untuk nyang mé-mé, meuseunang-seunang ngon ureuëng laén, ureuëng biasa. Lé ulama-ulama nyoe geupeugah rumoh ubé raya, pakon? Jamé gata uroe raya han lot lampôh dayah. Nyoe dubnoe ureuëng droeneuh mandum neumeusigoe neujak beungoh uroe raya u rumoh teungku lot. Bintéh-bintéh teulheuem. Meunyoe meusigoe tatamong. Teutap item tajak bak gurée teuk. Mai tanyoe ureuëng biasa, keupeue rumoh raya-raya that. Na ureuëng kaya geupeugah rumoh ubé raya, gobnyan hana malém. Rumoh ubé raya, cara geumpah jai, uroe raya geutôb pintoe rot. Keupeue ma rumoh raya that? Lé ulama-ulama nyoe pajan geutôb rumoh poh 3 malam mantong geuteurimong jamé. Kon mewah nyan teungku, kon donya. Nyang geukheun wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur, buet lam donya geukira lara, meunyoe nilai jih kon akhirat. Igat nyan geupeugét ata nyan keu nilai akhirat. Geubloe moto ngat mangat geujak seumeubeuet. Beuet nyan jeuet keu nilai akhirat. Kenapa engkau katakan itu dunia? Ci jak beuet ilée. Bék mita desya laén nyang kana teungku gohlom talakée meu'ah. Gohlom geupeumeu'ah lé Allah. Bék rôh geutanyoe syedara meutuwah. Aneuëk droe nyang ka jak beuet nyan neupeuyakin beu item jak beuet. Tanyoe nyang ka tajak jok aneuëk u dayah bék yo teuka gasien geubri lé Allah. Lôn ma, bék neupike lôn droe, bék neupike droeneuh lôn nyoe ureuëng kaya gét. Nek lôn gasien, mak lôn gasien, keuluwarga ayah lôn memang na péng, tapi hana ibi keu lôn. Meukeudroe hana sép. Oh ya, jok keu lôn. Óh watée ka lheueh meuninggai yah lôn ilôn, mantong lôn jak beuet adék-adék lôn di dayah udeb dalam keuadaan yatim kamoe. Nyoe kon kujak curhat bak droeneuh. Teutapi taneuk peugah, bék gara-gara yatim hana jadeh jak beuet. Ilôn lôn beuet di dayah Samalanga, watée lôn ka pinah Samalanga, kitab barô hana bloe-bloe, pakon hana péng. Man pane kitab neubeuet droeneuh Abiya, kitab adék mak lôn. Adék mak lôn na dua droe jak u dayah, sidroe jak u Samalanga, sidroe treuk jak u Kuta Krueng. Abati Tarmidi meulintée Abu Kuta Krueng. Neubeuet igan telepon di Kuta Krueng. Euntak ngon uroe nyoe tinggai di Kuta Krueng. Awai gobnyan jak beuet sithon, dudoe geujak Abinah. Abinah Jeunieb, pimpinan dayah Diyaul Haq Al-Aziziyah, nyan adék mak lôn nyang tulot. Óh watée Abati ka tamat kitab Bajuri, Abati ka geubeuet kitab I'anatut Talibin di Kuta Krueng. Geubeudôh Abu Syik lôn keu wéng itangen u dayah Kuta Krueng gak cok kitab nyang geubeuet lé Abati. Kitab Bajuri geujak jok keu Abi. Sabab até glah sa Abi, glah dua Abati, glah lhée Abati, glah dua Abinah. Hana kitab ngon, hana péng ngon bloe kitab Bajuri. Kitab Aduen geujak cok, geubeuet lé Abi. Abati geubeuet Mahli, kitab Yannah Abati geujok keu Abinah. Jak cok kitab lé Kuta Krueng, mé keudéh u Samalanga. Jiôh lé glé ngon Samalanga ngon itangen geujak. Dan kitab nyan dudoe lôn beuet ilôn. Uroe nyoe kitab pusaka nyan bak lôn, kareuna lôn nyang teulat, nyang teulat jak. Na adék lôn sigeujak beuet. Alhamdulillah, uroe nyoe mantong na sajan lôn na di dayah. Ureuëng nyan, awaknyan han item beuet kitab tuha, sabab aneuëk miet ka modern. Lôn jak mita péng, lôn jak bloe kitab barô keu awaknyan mutang-mutang. Tapi pribadi lôn, lôn beuet ngon kitab pusaka apa cut lôn, adék mak. Saboh kitab lhée droe ureuëng jak beuet. Meunyoe tatem, insya Allah Taala geubri lé Allah. Nyang keujeuet gata nyang yatim-yatim nyang tasanton bunoe kon, bék keucewa dong tuha. Nyang peunteng gata tatem jak beuet leubeh geujok lé Allah. Nyang bék meuruneng-meuruneng peugah nyoe peugah jih, mita alasan meunoe, mita alasan meudeh. Nyan salah total dan itu salah besar. Itanyoe ureuëng gampông, nyoe lam kawan nyoe mandum keuchik kadang na. Na Teungku Imum, na tuha peuet, na tuha lapan. Ka ci peugét, bacut, kemudahan. Meunyoe teukeudi na péng dalam gampông, tasediakan untuk kemudahan awak nyoe nyang yatim-yatim, nyang fakir miskin inoe i dayah. Kadang siat-siat tapeuprem nyang takeureuja ramé-ramé. Meunyoe bacut-bacut sapo tabantu-bantu, tacok pahala singoh uroe kiamat. Tacok pahala singoh teuka meuninggai geutanyoe. Semoga geutanyoe geubri keukuatan dan istiqamah lé Allah. Tiga treuk keupada mak dan ayah bandum, nyoe jeuem ka poh 12. Lôn tuan lakée meu'ah, lôn tuan lakée idin, lôn ék bunoe siteungoh 10, Nyoe jeuem ka poh 12. Berarti lôn duek ngon ureuëng droeneuh kon 2 minét, 15 minét. 2 jeuem siteungoh ka syara meutuah. Bék lé tatamah, bék lé tapeuteulat. Reuncana bak poh 11 bunoe lôn treun. Tapi tham, ikheun lé peurasaan lôn, keucewa. Nyan ban dia biya siat geujak ka geujak woe. I ureuëng droeneuh tika-tika neuh bah, han trok até ku. Hai theun lé peurasaan. Siteungoh 12 lôn keuneuk treun. Hana meurasa walaupun ka phét babah. Teutapi nyoe syara meutuwah lôn lakée meu'ah, bék lé neuyue tamah, bah watée-watée laén tatamah lom. Rasulullah ka lheueh selesai menunaikan perjalanan Isra dan Mi'raj, dan ka lheueh neutreun, ka lheueh neuwoe, sembahyang lima watée ka lheueh geuwoe, nyan sembahyang nyan adalah kekuatan keselamatan geutanyoe dunia dan akhirat. Nyan nyang payah tamat. Bék na lé ureuëng tinggai seumayang. Aneuëk yatim lam gampông, beuna soe tulông, beuna soe pakoe. Meunyoe tanyoe hana ingin rugoe teungoh uroe kiamat. Geutimplak teungoh lé Allah, geupeusalah tanyoe lé Allah uroe kiamat. Droeneuh mak dan ayah nyang kana aneuëk nyang ka rayeuk geujok lé Allah, usahakan aneuëk nyoe beuna lam dayah. Dan gata aneuëk nyang agam-agam, nyang usia gata ka SMP, kadang hana bilék lom keu ureuëng inong. Nyoe bék lé 15 droe teungku ureuëng jak beuet. Nyang tinggai inoe 15 droe, bék meunan. Nyang ka usia SMP ramé, kadang puluhan, kadang ratusan. Inoe dayah, éh dom tuah. Meunyoe ka taéh dayah, sembahyang limong watée ka teuntée na. Jamaah ka teuntée le tareumpok. Paléng-paléng hana tareumpok jamaah ramé-ramé. Luho sagai, asa ka taseumbahyang jamaah ramé-ramé. Meunyoe tajak malam beungoh tawoe. Tajak malam, meusti hana woe laju. Nyang ladôm si woe laju. Jak lé maghrib, woe lé isya. Na ireumpok éh beuet. Ha, teungoh itun-tun seumayang bak kulah ka abéh beuet. Peugah dan jeuet. Ha, meujan jeuet teuh. Treb dan jeuet. Bék boh-boh watée. Oh, treun beuet poh 11. Ya agam-agam ladôm éh inoe dayah. Teungoh beungoh iwoe rumoh. Beuet 2 jeuem. I luwa dayah teungku, kon 2 jeuem. 24 jeuem. Pajan jeuet aneuëk meutuwah nyoe. Tapi meunyoe awak droe keu beutôi cara kacok keusimpulan, insya Allah tidak akan ada bantahan. Oh, meunyoe teukeudi éh mandum abiya han lét bilék, nyoe keuh nyoe tugaih tanyoe ramé-ramé. Nyoe pat lampôh mantong na, bak binéh nyoe mantong na, bloe tiplek siôn sapo syara meutuwah, jok kayée siôn sikrek sapo, tajok séng sikhan-khan sapo, nyoe dubnoe ramé tanyoe, insya Allah 10 boh bilék singoh beungoh lheueh, syarat peugadôh kriet. Oh, aneuëk lôn hana jak beuet inan. Kon keu aneuëk tanyoe tapeugét. Keu ureuëng jak beuet. Keu ureuëng jak beuet, keu ureuëng bela agama Allah. Semoga geutanyoe mengerti dan tapahami, insya Allah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ila malaikatillahi muqarrabin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jumlah sedekah nyang ka terkumpul ilée siat. Soe tu'oh na meutamah lom kadang. Nyang ka terkumpul nyoe pat, padum, 1 juta. Soe tuléh? Ureuëng that tulisan hana keunoe baca, hana sama ngon lôn jai kula jameun. 1 juta peuet. Nah, ini nak baca 1 juta ka malée lah. Berarti nyang ka terkumpul nyoe pat, 4.237.000 rupiah. Alhamdulillah, jumlah sedekah nyang ka terkumpul sementara sebanyak daripada para jamaah hadirin muslimin jamaah pengajian, 4.237.000 rupiah. Untuk tapeugeunap 5.800.000 teuk sagai. Man pat tacok 800.000 teuk nyan, yakin lôn na lam kawan geutanyoe Deumi ureuëng syik tanyoe di alam barzakh. Bék lé neujak peutheun cara meutuwah péng 50 ribée nyan. Mak tanyoe hantom geutheun geutanyoe di tameulakée baroe jih. Han geupeuweueh geutanyoe lé mak teuh. Peue nyang talakée geujok meunan, hana geujak mita. Seumoga nyoe na nyang tamah. Oh, andai kata hana lé malam nyoe meuseu, bék neupadai deungon seudeukah nyoe, karena perjalanan masih cukup panjang. Ha, alhamdulillah. Ha, neukalon, meunyoe teukeudi tapeugah lagée bunoe, kon ka le seudeukah. Nyoe teukeudi hana kupeugah lagée meunoe, nyoe pengumuman awak nyoe inak hua jaleng. Yakin ku. Gée biasa. Padub gée biasa, meunyoe na leubeh sijuta bacut. Sering tu sijuta tan trok, wah, hana taturi ureuëng, ka sama di daerah nyoe ngon daerah jih. Ha, teuma teuka tabeuet na nyoe ka gadoh kriet bacut keuh. Meunyoe sering tajak beuet, nyan gak aju-aju akai teuh. Lampôh-lampôh sawét nyang kana tajok keu dayah. Sampai tanyoe nyang peureulée keu akhirat, insya Allah. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون